José, ¿desde cuándo eh, vives en Polonia? En Polonia vivo con pausas, pero vine la primera vez en el 94, viví, viví un año, vine en el 98 también, luego en el año 2000 vine a Gucha a estudiar, hasta el 2007, luego estuve por el mundo viajando, luego estuve en España, luego volví a Polonia, desde hace unos 8 años vivo aquí en Varsovia. ¿Y uh, qué haces eh, en Polonia, generalmente, profesionalmente? Eh, soy director de cine. Eh, profesionalmente dirijo sobre todo serie, series de televisión eh, o telenovelas. Eh, no sé, Nadobrina Jue, Enviagmiguos, em también trabajé en Barbas Ya trabajo ahora, Le Casen Plebania. Varias. También hago cosas en el teatro y también otros proyectos artísticos. ¿Y qué te parece, qué te gusta lo más en, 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 en los polacos, en Polonia, en nuestro país? Uy, yo como vivo ya tantos años aquí... Es muy, es muy difícil hablar de los polacos como algo exterior a mí, ¿no? No es como si voy, por ejemplo, a Rusia, digo, ah, me, o voy a, a, a Italia, o voy a Cuba, digo, ah, me gusta esto y esto. En Polonia yo ya soy medio polaco, con lo cual, ¿qué nos gusta, qué me gusta? Hay tantas cosas que me gustan de nosotros los polacos y tantas cosas que me disgustan como... ¿Y una cosa que te molesta? No, de, de los polacos me gusta el sentido de... Pero que hay, son cosas que hay que cuidar activamente, el sentido de hospitalidad. Siempre el pueblo polaco fue muy hospitalario. ¿no? El, este sentido de solidaridad, no necesariamente política, sino social, que, que, bueno, que no se pierda. Eh, una perspectiva crítica también eh, hacia la historia, hacia ciertas cosas. Y que no me gusta lo mismo que no nos gusta en cualquier sitio, la falta de amabilidad, la falta de upseimos, hay que ser uh -huh. upseim uh -huh. y luego podemos discutir, pero hay que ser upseim. ¿No tienen una palabra en español para upseim? ¿Eh? Ya no me salen mu muchas palabras, me salen ya en polaco. <laughs> <¿Y> si, <laughs> Agradable, uh, amable. Si pudieras tener un sueño que sí. querías realizar en Polonia, ¿qué sería? Mm, no, yo en Polonia estoy haciendo lo que lo que, quieres. Lo que quiero. Tengo una familia, tengo una hija, trabajo. Me encuentro más o menos bien, aparte de lo que todos sabemos que el invierno es demasiado largo. Y bueno, me gustaría hacer una película largometraje en Polonia. Largometraje no, es difícil encontrar financiación y sobre todo siendo extranjero. Gracias. Muchas gracias. A vosotros. Muchas gracias. Igualmente. María, ¿desde cuándo vives en Polonia? Pues vivo en Polonia desde hace seis años ya. Eh, vine aquí porque quería estudiar en la Universidad Frédéric Chopin. Lo hice y ya me he quedado aquí a vivir. ¿Y ahora qué, qué haces? ¿Cómo, ¿Cómo? ¿Quién trabajas? Pues soy concertista de piano. Eh, entonces mi trabajo es viajar a lo largo del mundo y, y dar conciertos de piano. Esa es mi, mi gran pasión, esa es mi gran pasión. También eh, en ocasiones doy clases de piano y organizo algunas, algunos eventos. ¿Y, ¿Y das conciertos regularmente? Sí, siempre. Eh, por ejemplo, ahora estuve en noviembre, estuve en América. Estuve en Chicago, y concierto en, en Nueva York, en The City of Music of New York. Di concierto en California, Los Ángeles. También estuve en Holanda, en Ámsterdam, eh, en Papagenus House. Luego eh, en diciembre, enero, febrero y ahora mismo en marzo terminamos. El 5 de marzo fue el último concierto. Estuvimos de gira con El Fantasma de la Ópera. Y bueno, ahora acabo de llegar y preparo lo siguiente que es España, que ya tocaba. Entonces viajas viajas muchísimo y pero has elegiste Varsovia para vivir porque sí a mí me encanta Varsovia especialmente en, en primavera en verano y otoño también me gusta mucho en invierno, uh -huh. en invierno pues un poquito menos pero pero Varsovia es que es una ciudad muy especial es muy especial porque es un lugar donde tienes música por todas partes Tienes opciones para poder escuchar un montón de conciertos, tanto en la Filarmónica, en la Ópera Nadorova, en la Universidad Frédéric Chopin, en Chopin Salón... Eh, aquí en Smolna, 14, de unos amigos, en la Casa de la Música, Tom Musiki, en todos los días hay conciertos. También tú puedes, eh, te da opción a poder tocar tú y preparar tu repertorio para poder hacer giras. Y eso a mí me fascina mucho. El ambiente musical. También me encanta que vivo cerca de un río. Uh -huh. y a mí me gusta mucho el agua. Y me gusta mucho la gente. Porque después de tanto tiempo ya los ve todos los días y son familia. <laughs> Aunque con algunas personas hablan más, con otras menos. Pero incluso con la gente que no hablas. Porque no se da el caso. Porque las ves. y Ya es familiar. Y el sonido es muy importante para ti porque trabajas con la música. ¿Cómo te parece polaco como idioma? El sonido <laughs> de polaco. Pues el sonido del polaco a mí me pasaba que al principio me, me dormía. Porque de verdad es tan bonito cuando hace tan suave que a mí me daba como esa vena de. Y, y me dormía y además me pasaba mucho que, que cuando era pequeña como todos los bebés lo que pasa que a mí me pasaba que yo creo que más siempre te fijas en la melodía uh -huh. y no en lo que dices <laughs> entonces ver, yo me fijaba mucho en el sonido y me causaba muchas sensaciones y, y con el polaco me da como tranquilidad uh -huh. sí cuánto tiempo pasó um, que um, comentaste a, a, a hablar polaco cuánto bueno, tiempo pasó yo creo que hablar polaco es un tema infinito o sea, como nunca sea nunca como cada, como, idioma, como cada idioma pero el polaco más <risa> porque <risa> es que es verdad es es un idioma que roza lo imposible <laughs> es un idioma para mí eh, a mí me encanta porque. Pero la haces con éxito. Sí. Bueno, las terminaciones me las invento. Y en ocasiones hago traducciones del español al polaco y suena muy, muy raro. Y, y bueno, siempre intento esforzarme porque creo que es muy importante hablar el idioma de la gente con la que. del país donde vives. Sí, es, cambia todo también. Y si pudieras realizar un, un sueño en Persovia, en Polonia, ¿qué sería ese sueño? Pues, un sueño real sí. sería tocar en el Parque Wazienki. Y creo que voy por el camino. <laughs> ese sueño me ha parecido, ¿eh? que no estaba, pero es que aparecen. Van apareciendo, cuando ya cumples uno, eh, viene otro, y otro, y sí. otro. Y ese es el próximo. los para esto. Ojalá. Ojalá. Ojalá, ojalá. Y os llame y os lo cuente. Y vengáis. Naturalmente. Muchas gracias, María. Y mucha suerte con todo. Un placer. Gracias. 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 Francisco, desde. ¡Florencio! Florencio. Florencio. <laughs> Disculpa. ¡Florencio! ¿Desde cuándo vives en Varsovia? Eh. En Polonia. ¿En español? ¿Hablamos en español? ¿Sí? ¿Sí? Ah... De... Bueno, ya desde hace 10 años prácticamente, hace 10-11 años llegué a Polonia Y bueno, pues, pues nada, 11 añitos ya más o menos, pasa muy rápido el tiempo ¿Y por qué? ¿Por qué Polonia? No, pues en principio conocí a una chica polaca cuando estaba en Italia estudiando italiano Y en un curso de italiano, y bueno, ella seguramente tampoco tenía la intención de conocer a un español ...pero nos conocimos, estuvimos viviendo en España un año y medio... ...y después ya nos vinimos a, a Varsovia a probar... ...en principio a probar pero ya han pasado 12 años prácticamente ¿no?... ...11 años ¿no? ¿Y qué haces profesionalmente en Varsovia? Sí, en principio pues he trabajado como consultor turístico ¿no?... ...como eh, promocionando España, turísticamente hablando... ...colaborando con los turoperadores polacos... ...para promocionar España... ...pero ahora desde hace un año y medio pues eh, gestiono un restaurante español en el centro de Varsovia... ...se llama Mojo Picón, estamos en la calle Prosta, Uliza Prosta, calle Prosta 53... ...y hacemos una cocina pues española y con eh, digamos un toque de las Islas Canarias. Uh -huh. ¿No? Y um, trabajas en un restaurante preparando comidas... ¿Qué es tu comida preferida de Polonia? Esa <laughs> es una buena pregunta, buena pregunta. Mi comida preferida de Polonia eh, probablemente sea el surek. El surek es una pasada, le gusta muchísimo a todos los españoles. Tiene algo, algo especial ese sabor ácido, eh, un poquito, no, es una sopa bastante fuerte, potente. A los españoles en, en sí nos gustan las cosas, digamos, con bastante especia, bastante fuerte. Y, y la verdad que el Sure tiene, tiene una muy buena sopa, sobre todo porque ayuda mucho cuando sales de fiesta el día siguiente, es una sopa milagrosa, que te comes un Sure y, y eres otra persona. ¿Y sabes cómo prepararlo? Tengo una ligera idea, sí, sí, más o menos sí. Lo he visto, he visto muchas veces cómo lo preparan en mi casa, mi familia, eh, la mujer de mi madre, de la, la madre de mi mujer y eh, mi suegra. Y la verdad que sí, no es fácil, no es fácil, pero, pero sí, sí que lo he visto. Y, y bueno, igual pensamos en el restaurante en hacer alguna mezcla eh, polaco-española algún día y hacemos un, un Sures con, con chorizo, por ejemplo, en vez de con cubasa eh, polaca, lo hacemos con una cubasa española, ¿no? con una salchicha española, chorizo, y vamos a ver el resultado. ¿Y qué comida polaca no te gusta? Eh, los flaquis. Los flaki, de verdad no puedo con ellos, no puedo con ellos. Pero también es verdad que en España tenemos los callos. Sí, tampoco. Sí, ¿no? Los callos peor. Claro, tenemos los callos, pero a mí los callos sí que me gustan, porque porque tienen esa salsa de tomate, eso. están cocinados de otra manera Pero el flaki, la sopa, la el flaki en sí, el sabor de esa sopa sabe demasiado a lo que es la tripa, no, lo que es el flaki en sí. Y no, la verdad que no no puedo con él. ¿Qué piensas del? Eh, hablas polaco naturalmente. ¿Qué piensas de este idioma? ¿Cuán, ¿Cuánto tiempo necesitabas para? Pues la verdad para... que, como todo el mundo sabe y todo el mundo dice, es un idioma muy muy complicado. Y yo, por ejemplo, los cuatro primeros meses que estuve en Polonia, estuve haciendo un curso intensivo de cinco horas diarias de lunes a viernes. Y, pero como realmente se aprende es con la familia, si tienes eh, familia o mujer polaca, o sea, con sí. donde realmente lo he aprendido es con la familia, no, polaca, uh -huh. Uh -huh. porque realmente uf, es importante hacer un curso para aprender un poco la gramática y aprender la base, pero después es más importante practicarlo y hablarlo, hablarlo, hablarlo. Uh -huh. Uh -huh. Y tienes ahora tienes una re, un restaurante en Varsovia y cuántos restaurantes querías si eh, pudieras tener. De verdad que me gustaría tener uno, pero el mejor, porque ¿No muchos. Eh, en, este, en este momento estamos, estamos en el camino correcto para ser el mejor. Pero Entonces, bueno, ten, tenemos... Ten, muchas gracias. Tenemos... Todavía solo llevamos un año y medio aquí en Varsovia. Y, ...y creo que estamos haciendo las cosas bien... ...porque eh, creo que tenemos bastantes clientes repetitivos... ...y a la gente le está gustando lo que hacemos... ...pero eh, la gastronomía siempre es seguir mejorando... ...y mejorarse uno mismo... ...y bueno, y eso, me gustaría tener uno... ...pero realmente que sea muy muy reconocido... ...porque tener muchos pues ya significaría... ...no poder, no poder realmente estar en ellos... ...y, y sería, es un sistema que a mí no me, no me convence ni me gusta. ¿no? Y entonces es nuestro... De show para ti también. Muchas gracias. <laughs> muchísimas gracias. Mu <laughs> muchísimas gracias. Mucha o sea, suerte. Les invitamos al Picón... Naturalmente. Gracias. <laughs> okay. Daniel, ¿desde cuándo vives en Varsovia? Bueno, ya casi. ¿Y ¿Por qué en Varsovia? <laughs> ¿Por qué en Varsovia? Es una buena pregunta. Yo a veces también me la hago. Eh, vivo aquí ya casi 12 años. Sí, dentro de, de unos meses ya voy a hacer 12 años. Y vivo aquí en Varsovia. Un poco por casualidad, estuve aquí de Erasmus, después encontré un trabajo y quería seguir viviendo aquí y experimentar y eh, al final cuando pensaba, ch, a lo mejor quiero irme a Madrid, a lo mejor quiero ir a otra ciudad, eh, resultó que en Madrid empezó una, una crisis bastante fuerte, ¿no? fue en el 2008 y entonces decidí que me, que me podía quedar aquí porque había un buen trabajo, el resto de de Europa estaba un poquito patas arriba y decidí quedarme. Es un poco raro para mí porque eres un artista mm -hmm. y la gente dice que no es tan fácil para los artistas en Varsovia como le mm -hmm. parece. Mm -hmm. Bueno, yo creo que para los artistas es difícil en todas partes. <laughs> Entonces, eh, la cuestión es que... Mm, Aquí la verdad es que he encontrado mi sitio. Generalmente he sabido encontrar a la gente que me ha dado apoyo en todos los aspectos y, y no sé exactamente por qué ha sido, pero creo que cada artista tiene su sitio, ¿no? Y que realmente eh, no es tanto si Varsovia es mmm, difícil o fácil para artistas. Yo creo que Varsovia para mí es una ciudad bastante buena, bastante buena. Uh -huh. Y uh, los colores para tu arte, los colores son muy importantes. Uh, uh -huh. ¿Tienes los colores de Varsovia que te inspiran, uh -huh. que te dan inspiración? Sí. sí. Sí, Varsovia es una ciudad que, que eh, cambia mucho de aspecto a lo largo del año y además tiene muchos parques. A mí me gusta mucho la naturaleza. Y, y algunas veces hay colores eh, preciosos en los parques, pasan cosas muy interesantes, también en el cielo. El cielo de Varsovia también tiene a veces colores muy interesantes. Y la verdad es que eh, es una ciudad de la que se puede sacar mucho estéticamente. Es una ciudad que puede ser eh, muy atractiva a veces y siempre muy interesante. ¿Y para una exposición en Varsovia, dónde querías hacerlo? Mm, la, el, la verdad es que eso es una buena pregunta. Eh, realmente a mí me gustaría hacer exposiciones en muchos sitios, ¿no? pero yo creo eh, que a lo mejor un lugar eh, muy bonito en el que se podría hacer al, para un día de, de buen tiempo sería en Platz, hoy, eh, eh, oh, hoy, oh, oh, en la Plaza del Castillo, en Platz Sancove. Creo que es un lugar muy bonito para hacerlo y luego en cualquier edificio clásico, ¿no? ¿No? En, en, en el Palacio Real, en el Palacio de la Cultura, eh, en Vilanuf me encantaría. Eh, hay muchos espacios muy interesantes: Sagenta. También es, es algo que muchas veces pienso que mmm, sería bonito algún día llegar a tener una exposición en Sagenta. Cruzamos los dedos. ¿sí? Uh -huh, cruzamos los dedos. Uh -huh. Y hablas polaco muy bien. Uh, ¿Cuánto tiempo necesitabas para aprender, para uh -huh. sentirse uh -huh. bien hablando polaco? Bueno, la verdad eh, es que eh, mi caso es un poco especial, ¿no? Porque yo los primeros años aquí daba muchísimas clases de español, entonces la mayoría del tiempo yo lo dedicaba a hablar español, ¿no? Eh, entonces, a pesar de vivir en Varsovia, eh, tenía pocas ocasiones para expresarme en polaco. Pero yo creo que realmente para hablar polaco bien bien en el sentido de poder comunicarse y tener una, una digamos una conversación interesante basta con tres años si realmente alguien eh, trabaja no sobre todo entre europeos hay tantas cosas en común en el lenguaje que, que al final eh, es bastante sencillo no ya de por sí el alfabeto está hecho entonces eh, Creo que, que con tres años basta. Yo empecé a hablar el segundo año porque me esforcé mucho el primero, pero luego tardé mucho, digamos, en llegar a algo más rápido por la cuestión del trabajo. Que en casa y en el trabajo me expresaba solamente en español, entonces reducía mucho mi, mi práctica, ¿no? ¿Puedes decir algo que te da dolor de la cabeza en polaco? Algo que me da dolor. De sí. Cabeza. En el sentido de algo que, que, que no sé, que me cuesta aprender. Eh, bueno, realmente lo que más dolor de cabeza a veces me da es eh, algunas declinaciones eh, que son irregulares. ¿no? Eh, pero básicamente es porque soy un poco vaguete y no me gusta estudiar. Eh, mi madre dice que, que, que soy demasiado bueno en, en estas cosas de las lenguas para expresarme bien... Eh, no, esto lo dice mi padre, perdón. Para expresarme bien, eh, haciéndolo mal. Entonces, eh, digamos que, que ese es un problema que tengo, ¿no? Yo tardo mucho en perfeccionar mi polaco porque todo el mundo conseguía hacerme entender. Eh, lo peor para mí es eso, las irregularidades. Mm -hmm. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. <laughs> Mucha suerte en Varsovia. Vale, igualmente, gracias. gracias.